Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, di pagi yang mulia ini kita bangun tidur sehat walafiat. Sudah menunaikan salat fardu subuh berjamaah. Alhamdulillah, suatu nikmat yang besar yang kadang-kadang orang tersekat dari nikmat ini. Mudah-mudahan kita selalu mendapat nikmat Allah yang melimpah-limpah, insya-Allah. Nikmat kesehatan, keafiatan, ketenangan, ya, bahagia dunia akhirat. Kita masih bersama surah Al-Kafirun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Tentang fadilat surah Al-Kafirun ini, sadaqallahul azim, ya. Sudah disebutkan hadis Rasulullah SAW, siapa membaca surah Al-Kafirun 4 kali sama nilainya dengan khatam Quran 30 juz. Seperti suratul Ikhlas, ya. Suratul Ikhlas siapa yang membacanya 3 kali sama dengan nilainya sama dengan khatam Quran 30 juz. Demikianlah hebatnya fadilat surah Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas. Termasuk juga surah Az-Zalzalah dan lain-lain yang diberi imbalannya seperti khatam Al-Quran. Baik, kita masih bersama Tafsir Al-Munir. Kalau edisi Malaysia halaman 450, edisi Indonesia 703. Katanya di sini dalam surah Al-Kafirun ini terdapat satu istilah yang dikatakan ad-din. Ad-din itu ada 3 maknanya. Lakum dinukum waliyadin. Ad-din menurut ulama tafsir ada 3 maknanya. Pertama, makna agama. Lakum dinukum, agamamu untuk kamu. Waliyadin, agamaku untukku. Satu makna agama. Yang kedua, makna balasan. Kamu akan menerima balasan agama kamu. Kami ataupun aku juga akan menerima balasan agamaku. Makna yang kedua apa? Balasan. Yang ketiga maknanya ibadat. Lakum dinukum, ibadatmu untuk kamu. Waliyadin, ibadatku untuk aku. Itu luasnya bahasa Arab, ya. Ada 3 maknanya. Sementara makna yang mudah dikenal, makna ad-din itu agama, ya. Baik. Imam Asy-Syafi'i melihat dari ayat ini, bagi kamu agamamu, bagiku agamaku. Agamamu untukmu, agamaku untuk aku. Imam Syafi'i melihat bahwa katanya agama non-Islam itu, yang bukan Islam itu, kufur itu satu agama semuanya. Kira satu. Selain Islam kira satu. Jadi mereka boleh mewarisi sesama mereka dalam hal harta benda. Berbeda dengan pendapat Imam Ibnu Ahmad bin Hanbal, katanya mereka itu tak boleh saling mewarisi kalau beza agama. Itu menurut Imam Ahmad. Jadi ada 2 pendapat, ya. Pendapat Imam Syafi'i, orang yang bukan Islam kira satu semuanya. Mereka boleh saling mewarisi, contohnya antara Yahudi dan Nasrani, katanya di sini. Sementara menurut Imam Ahmad bin Hanbal tidak, katanya mereka tidak boleh mewarisi. Bila beda agama tak boleh si ayah lain agamanya dengan anaknya bukan Islam, ya, tidak boleh mewarisi, kata Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ar-Razi pula mengatakan
Ada orang yang menjadikan lakum dinukum waliyadin itu kadang-kadang untuk bidalan atau tamsilan saat mereka berselisih faham. Lakum dinukum waliyadin. Agamamu untukmu, agamaku untuk aku. Kata Imam Razi tidak boleh seperti itu. Tidak boleh digunakan ayat seperti itu. Tidak boleh digunakan. Kadang-kadang kita dengar juga, tapi kata ulama tidak boleh. Karena apa? Bukan untuk itu Quran itu diturunkan. Diturunkan untuk ditadabbur, difikirkan dan diamalkan. Sekarang kita bersama pembahasan terakhir, subtopik terakhir, fikih kehidupan dan hukum hakam. Mudah-mudahan pagi ini akan kita akhiri tausiah bersama surah Kafirun. Surah ini menunjukkan perbedaan perbedaan antara orang Islam dan orang kafir. Orang kafir lah yang disembahnya, orang Islam lain yang disembahnya. Tidak boleh sama. Lakum dinukum waliyadin itu untuk orang kafir, oke. Adapun perbedaan sesembahan antara Nabi serta para pengikut beliau, kaum mukminin dan kaum kafir, yaitu bahwa kelompok pertama menyembah Allah, Rasulullah dan sahabat menyembah Allah. Sedangkan kelompok kedua menyembah berhala, patung dan sekutu-sekutu lainnya dari kalangan manusia, ada malaikat. Ada yang menyembah manusia, katanya kononnya ada yang menyembah malaikat, menyembah binatang dan lain-lain. Adapun dalam perbedaan ibadah, kaum mukminin menyembah Allah dengan ikhlas, tidak menyekutukan Allah dan tidak melalaikan zat Allah yang disembah. Kita beribadah kepada Allah 24 jam, bukan dalam sholat saja. Mereka itu mungkin menyembah Allah pada waktu-waktu tertentu saja. Kaum mukminin juga menunaikan dengan cara yang disyariatkan dan diridai Allah untuk hamba-hambanya. Sementara kaum musyrikin, mereka menyembah tuhan-tuhan mereka dengan cara kesyirikan yang mereka ciptakan sendiri dan tidak diridai Allah. Mereka buat sendiri saja. Kitab sucinya saja tidak asli lagi, ya macam mana mereka ingin beribadat dengan betul. Seluruh kekufuran merupakan satu agama yang bertentangan dengan Islam. Agama yang benar diterima Allah hanyalah Islam saja, yaitu agama yang ikhlas menyembah Allah, mentauhidkan Allah. Adapun seluruh macam kekufuran yang bertentangan dengan prinsip tauhid, semuanya itu sudah menyimpang dari ajaran yang benar, menyimpang dari ajaran tauhid. Mudah-mudahan Allah merahmati kita ya. Itu sajalah serba sedikit penutup surah Al-Kafirun ini. Seperti yang dikatakan tadi, siapa yang baca surah Kafirun 4 kali sama nilainya dengan baca Quran 30 juz 1 khatam. Jadi sebagai penutup kita bacalah 3 kali ya. A'udzubillahi, 4 kali maksudnya, bukan 3 kali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم. Demikianlah asiri bersama surah Al-Kafirun. Dengan berakhirnya jalsa ataupun majlis bersama surah Al-Kafirun ini bermakna kita sudah menyelesaikan sorotan tafsir Al-Munir tentang surah Al-Zalzalah sampai surah An-Nas. Mungkin besok kita akan melanjutkan dengan surah lain, sama ada surah Al-Duha ataupun surah Al-A'la ataupun surah Al-Bayyinah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna
وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأضنا وأضعنا يا كريم يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين لا إله إلا أنت اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.